naša odabrana influencerica vas vodi na brand putovanje. Idemo u Rovinj, idemo s L'Orealom povodom ove maskare. Oh my god. Ja sam takav influencer. Like a real influencer. Večer prije je, ovako stvari stoje. Želim snimati mali vlogić da vas povedem sa sobom, da vidite kakvo je to iskustvo, šta ćemo raditi. Dobili smo cijeli plan i program što radimo, kako će se to sve odvijati. Sviđa mi se iskreno ovaj koncept. Neće biti tipičan event gdje ćemo svi biti u fullu, glam, ovo ono, nego će biti movie night. L'Oreal je napravio svoje pidžamice, personalizirane. Tako da hvala Bogu. Mislim da je svakoj curi trenutno lakše u životu što ne mora razmišljati što će obući na večer. Pokazat ću vam plan i program. To je neka vizija njihova što da uzmemo od outfita. Kao malo su nam olakšali stvari. Ovako su nam poslali plan i program. Polazak iz Zagreba, dolazak u vinariju, onda imamo ručak tamo, imamo obilazak vinarije, spavamo u hotelu Lon, imamo masterclass, movie night, večeru. Ok, dilema koju sad imamo od 11 ujutro, ja smišljam što ću ja obući. Ovakva je situacija, don't judge me što mi je kofer na krevetu, znam odvratno, ali I'm just a girl. Ubacit ću vam i klipove od prošlog eventa koji je bio u Beogradu. Krenula sam ja snimati, ali nisam ja završila snimati, tako da je to bio samo nekakav početak, zaboravila ja završiti to, tako da... Odlučila sam nas voditi sa sobom na Maybelline event u Beograd. Spremila sam se, idem doslovno od danas do sutra, tako da idem popiti brzinsku kavicu i javim se iz Beograda. Stigli smo, put je prošao ok. I'm a little bit down. Malo me hormoni zezaju. Ajmo napraviti room tour. Uglavnom, kad se uđe, imamo moj kofer, s lijeve strane je kupaona, mali WC, ovaj tuš koji je iskreno prve fora jer se s druge strane vidi sve. Iskreno jako mi se sviđa soba. We love the room. I pogled. Ja obožavam inače pogled. Da, ok. Mislim, ok je. Mali update. Socijalna baterija za danas je onak 0. Sposobnosti za komunikaciju su mi 0. Ja jako volim općenito komunicirati i sve to stoji, ali postoji dani gdje Tiffany je samo onak žbrljava. Da, ne znam što ću sad raditi. Idem se javiti sve i idem mi pitati da idemo na kavu. Masna sam. Samo da se javim, zato što mislim da sam u prethodnim videima izgledala ko burek. Masna sam bila. Thanks kaj mi niko nije rekao. Just so you know, popravili smo situaciju. Little update. Bila sam sa Barbarom i Sveom u galeriji. Išla smo u Sephoru i išla smo nešto pojesti. Vratila sam se, spremila sam se. Ne mogu haljinu zakopčati, to idem sad kod cura da mi pomognu. I se uopće vidim. Uglavnom, ako se ne vidim, ništa. Ali ako se vidim, this is the look. Kao... Čula sam se s Nolom. Nola jedna isto ne zna šta će obući. Pitala me da li ću badić nositi. Ali, you're girl. Ja moram sa brendovima popričati jer svaki put organiziraju event kad ja imam mengu. Ovo je moj popis. Ja se mrzim pakirati. Onak, obožavam se raspakirati. Ajmo krenuti. Sada je 7:51. Vidite, imamo mi tu nekakav početak nečega lijepoga. Sutra ujutro ću vam se javiti. Uglavnom, to je outfit, vidimo se kad stignemo. Hi bitches! Ajmo otvoriti. Šta su nam spremili? Kao ne znamo. Vi ne kužite koliko sam ja manifestirala ovo. Mi koje smo sad pričale o fotu. Da, ja znam. Odlično. Sad to... Mogu ja sad odmah? Limited. Ima limited, da. Bullshit. Do kraja. I onda... dobro, to ćemo binarijem. Uglavnom krećemo za nekih pol sata. Čaj. Influencerice su puštene slanca. Ovo kao da je za Sulejmana. My date. Uglavnom mi smo došli samo jesti. Rise and shine. Kao smijem po travi, a? Ode mi shoulder pad. Uglavnom mi došle. Kako se osjećamo? Odlično, raspoložene za pit. Da, spremne. Sogica, vinčeko. Oh my god. Ja sam se tak napila. Imamo mali tur Menengeti vinarije. It's so beautiful. Bar za dva, ja sam napila malo. To je isto ok.
zličam trenutno. Vino je dobro, pa mene zakucalo. Masna sam ko burek. Napokon idemo nazad za hotel. Idemo odraditi check-in. Koliko preslatko. Prije nego što napravim nered od sobe. This is a little room tour. Prošli put kad sam bila u Lon hotelu, imala sam toliko jadan pogled, ali ovaj pogled mi se već više sviđa. Kakav zen. L'Oreal nam je stavio tu pidžamice, bademantel. Imamo neke poklončiće. Ajmo vidjeti šta sam dobila. Doslovno su nam dali sve živo i neživo. To ću kasnije gledat sve jer trenutno sam pod utjecajem vina. Outfit za masterclass, iskreno. Ja sam se napila u vinariji, sad sam se otrijeznila, našminkala sam se jedva, Hana je bila kod mene pa se sa mnom šminkala, šta još. Sad se idemo slikat, onda idemo na masterclass, onda imamo pijama party, uglavnom sve je toliko another club, disco, another club. Sad želim leći i spavati, ali dobro, znate šta, ne mogu se žaliti, čekajte, idem po naočale. Mislim, ovaj outfit ste već vidjeli na TikToku. Vinarija je danas bila 8,2 od 10. Sve su nam pokazali onak inside out. I da čekam editirati ovaj vlogić. This is so fun for me. Danas sam odlučila se nikom ne javljati. I love this life. Kao, ljudi, nemojte me zvati, nema me. Ja sam trenutno u zenu. Ja uživam, ja se konektam s ljudima, ja se konektam s prirodom, konektam se sa L'Orealom. Iskreno da se mene pita, ja bi sad išla na koktelčiće. Ja sam sad spremna da idem s curama na koktele, ali ajmo na masterclass. Nemojte me pitati zašto naočala nosim. Kad Tiffany malo popije, malo je oči idu u križ, tako da... neko kuca. Oh shit. Fit fucking check. Oh my god, you pretty bitch. Oh, look at the diva. Završili smo, prebacujemo slikice. Sada idemo na pijama party. Can't fucking wait. Sa koktelima, pijama party sa koktelima. Roka ću se još više. Ovo svjetli kod ima film. Svi imamo pufaste šlapice. Doslovno. A ne samo da znam iskoordinirati program da mu budu sve Influencer shit. I ovako želim da me za... Girl dinner. Palatable lipstick by L'Oreal. Cure su se uživile. Look at that. For stereotypical version audience. Uživile. Cure, I'm dead, osjećam se bolesno. I za danas smo gotove sa vlogom. Vidimo se kao ujutro. Kisi, kisi prasice. Ovo je bilo naporno. Ne znam koliko vidite, ali ovo je današnji fit check. Mislim da sam već rekla, ali jedan od najzabavnijih i najboljih evenata na kojima sam bila. Socijalna baterija mi je trenutno onak u minusu teško. Samo onak iscrpljena i jedva čekam onak spavati. Onak doslovno toliko sam zahvalna na ovim prilikama. Sve mi je i dalje nerealno, zato kaj ne mogu u svojoj glavi i dalje prihvati činjenicu da kao mene L'Oreal zove na brand putovanja. Htjela sam se zahvaliti L'Orealu što sam bila pozvana. Htjela bi se zahvaliti vama što me pratite i što ste divni. I'm so grateful. Ovo je mali appreciation post. Čekam Hanu i Sveu. Idemo napraviti check-out. Imamo neki coffee date. Ne znam da li ćemo se šetati jer kao trebala je biti kiša. Nije na kraju kiša. Hoćete da vam pokažem šta sam dobila? Ajmo brzinski unboxing time. Dobila sam veliko pakiranje koje iskreno obožavam. I sad imamo veće pakiranje, the bigger the better. Imamo ove ruževe, volim ih, imam ih već. Naravno maskara zbog koje smo i došli na ovo putovanje. Onda imamo ovaj bronzer u stiku. Još jedan bronzer u stiku. Jedna je tamnija nijansa, druga je svjetlija. Još dva ruža. Još ruževa. Neki su lip stainovi, neki su lip tint. Uglavnom svašta nešto. Olovka za usta. Još jedna olovka za usta. Još lip stainova. Onda imamo eyeliner i olovku za oči. Još jedan eyeliner. Još jedna olovka za usta. Imamo highlighter stick. Imamo liquid blush. This looks delicious. Ovo izgleda kao Beckham. You're so pretty. Uglavnom, došli smo jest. To mi je lošija strana. Ne volite? Ne. Ostavi na čašu.
Ovo ne neka banana. Tiffany glumi healthy. Idemo sad na unhealthy things. Lijevo. Ova priča 10 jeziča. To je ta igra. Ovo mi se ne sviđa. Nije dobro, fresh. Ali ovo daje vrlo priča. Uglavnom, nadam se da ste uživali u ovom vlogiću. Počet ću više objavljivati na YouTube. Moram malo ući u taj YouTube svijet i ufurat se. That's it. Kisi prasice.